mystère charmant et profond de l'enfance. Quoi? C'est être joyeux d'enfreindre une défense, qui rit, qui parle seul, qui joue, et qui soudain semble pris pour ses jeux d'un immense dédain, et rêve, dédaignant l'image ou la praline, dans le plus sombre coin de la vieille berline, qui montrait tout à l'heure un golfe avec son doigt, en demandant « Quel est ce gros saphir qu'on voit ?» Ce garçonnet ravi d'abîmer son costume, c'est celui qui mettra son siècle sur l'enclume, qui pendant si longtemps sera terrible et seul, qui pratiquera si bien l'art d'être aïeul, que, par l'apprenti sortant tous de ses forges, les poètes seront ces innombrables Georges. Quoi, cet enfant, c'est lui par qui nous apprenons, que tous ces voyageurs croyaient avoir des noms, et c'est lui l'éternel parmi ces éphémères. Quoi? C'est le grand Hugo, ce petit Victor. Mère, qu'il y ait du respect parfois dans la douceur du baiser mis au front de votre enfant rêveur, que vos lèvres, parfois, en écartant des boucles, aient peur de se brûler à quelques scarboucles, frissonnez au milieu d'un rire, effrayez-vous de prendre l'avenir ici, sur vos genoux, et dites-vous, avec une ivresse inquiète, lorsque vous saisissez une petite tête pour essayer de voir au fond des yeux gamins, qui, vous tenez peut-être un monde entre vos mains. Sait-on à quel moment au juste le Dieu passe? Songez à la minute émouvante de grâce, ou, dans la vieille rue, au son d'un fandango, quel rythme un claquement de fouet, Madame Hugo sort du carrosse vert dont l'attelage souffle, et, prenant dans ses bras l'enfant qu'elle en mitoufle, distraite d'une voix qui sommeille à demi, lui dit légèrement « Tu vois, c'est Hernani. » Aucun éclair n'a lui dans la ruelle noire, nul n'a senti tomber cette graine de gloire, et lui-même l'enfant n'est pas resté songeur. On se bouscule, on crie, on jure. Un voyageur chante, et le germe obscur descend au fond de l'âme. « C'est Hernani, tu vois ?» a murmuré madame, la générale Hugo, d'une distraite voix, et l'enfant regardait. « C'est Hernani, tu vois ?» dit cette mère, et tout, pendant cette minute, tout, dans le bruit, dans le carrosse, le grand verre dans la flûte soupire, le bandit, l'amour, le collier d'or, la bataille de 1830, le corps, Mademoiselle Mars, la salle qui trépide, tout, le lion superbe et le vieillard stupide, oui, tout fut au-dessus de ce village fier pendant cette minute en puissance, dans l'air. Cette minute-là fut grosse du chef-d'œuvre, et, faisant de son fouet zigzaguer la couleuvre, un jeune postillon sur un seuil étalait le rouge fatidique et vif de son gilet. Le rêve dans l'esprit des grands amants du verbe abonde avec amour autour d'un nom superbe. Il suspend, en secret, son cristal doux et lent, au nom qui s'alourdit d'un poids étincelant. Et quand, plus tard, cherchant dans cette ombre où tout reste, Hugo retirera de son cœur, d'un seul geste, le nom qui s'y enfonce en tremblant aujourd'hui, ce nom ramènera tout un drame avec lui.